M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiranisoni pa programu ina pano patilankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ino ya Lent. Ndipo tayamba kusinkhasinkha mozama pa nkhani ya kupemphera kapena mapemphero. Ndipo sindathayi. Tidakali limodzi pa nkhani yopempherayi. Chifukwa Lentiyo ndiye kupempherako. Kupemphera kwake osangoti kwa nomo kapena kwa routine, koma kupemphera kwa transformation, kosintha. So prayer and transformation. So ndakamba za prayer and justice. Mapemphero ndi chilungamo. Ndipo lero ndifanira kambeza prayer and transformation. Mapemphero ndi kusintha or change. Ndipiti zimene ndalekereza last time paja. Timanena kuti munthu katopemphera zenizeni. You are supposed to change yourself and change others. Munthu katopemphera kwenikweni unena kudzisintha iweyo komanso kusintha anthu ena. Ndakamba za circus kapena kuzungulira pamodzimodzi kumene kumachitika. Tsono lero ndifuna ndigweno kwa ino dziko la Malawi. Sitiyapulaso ayi. Last time ndimakamba za ife mu mpingo. Ndipo ndimakamba za anthu mu mpingo amene timadana mapanga ma cliques inside the church, and yet we pray. Anthu amene timalephera kulankhulana in the church, wina pondino wazake wina pondino wazake, chonse kuti timapemphera. Ndimakamba za anthu amene timalowa nchali chimuja ngulephera kupatsana mafuno abwino nja kutendera ukhale nanu kupatsa nzako kuyang'ana kumbali, and yet you say you pray. Ayi. Amene simapemphera. When you come to church to pray, mena kupemphera kuti musinthe. Ndiye ndofuna bweretsa pano circus ina yachiwiri imene liso yovuta kwambiri, ndi mwene ndimene sikuononga our personal relationships, even in banja, even in my groups, ngakhalenso mu dziko. Second itiyo, prayer and forgiveness. Transformation ndikuneneja ndikufuna ibwere through forgiveness. Mapemphero ndi kukhululuka. Tilipo anthu ena amene tikusunga zidani za mgona. Agogo wanga adayambana ndi agogo babambo wa mzanga wina wake. Ndi agogo wawo aramana na chipanda cha mowa. Adayambana kumwakucha. Ndipoze kuti agogo wawo ndi achimwene awo. Atadzapeza ndi abambo ake amzanga amene ali ang'ono wa abambo awo wachimwene wawo. Amene akatengera pa mzira wake ndi agogo wake. Mwayiona nkhaniyo? Zira zimene mpaka lero tidakazisunga. And yet we pray. Ayi. Mabanja ena akutha because of lack of forgiveness. Zona tekhorumira mutalakwirana. Koma kodi ife amene timalipenda zina kuwakhululukira enafe, sitifunanso chikhululukire kwa anthu ena? Ife amene timalephera kuwakhululukira anthu enafe, sitimafunanso ena atikhululukire Mulungu amene kuti atikhululukire. Now if I go to others kuti andikhululukire ineyo, and yet ine sindifuna kukhululuka, is prayer playing any role moyo umenewo? The answer is no. Ndipo ngati dziko la Malawi going into the drain, akuluakulu khani naso ndimene ma politicians inu mukhala ndi mtima wosafuna kukhululukirana. The yoke of burden imakhala pa Malawi muziziwa zimenezo. Zidani zanu za ndaledzi tazi ndi zimene zikutionongera dziko lathu labwinoli. Lero ndinu ma politicians sindikuyepulani ayi, koma ndikamba za ma politicians amene muli akatolika poyambirira. Ma politicians amene muli akhristu amene mumaopa Mulungu. Kuti ndikunenani ayi, I'm reflecting with you. Ndikusinkhasinkha nanu limodzi. Kuti if there is no political forgiveness kwa anthu amene amapemphera, tili pati ngati dziko. If there is no political absolution kwa anthu amene timapemphera, tili pati ngati dziko.
ngati everything that we do becomes politics, tili pati ngati dziko. Ndibwereze sindokamba za chilungamo, because prayer is also just as God is just. Kufanizira temana wana kuti Mulungu kwa chifundo olo ndidzichimwa kandikhululukira. God is going to temper judgment with justice. Don't forget that. There is mercy, but there is also justice. Pali chifundo inde komanso pali chilungamo. Therefore, ife tikamakhala ngati andale achikristu, andale achikatolika, ndinawo abwenzanga ambiri andale ma politicians, so many of you mukundidziwa, inenso ndikudziwani. Tele ndifuna ndikambe addressing you ngati career yanuyo. Prayer, politics and forgiveness. Mapemphero, ndale ndi kukhululuka. Ambuye sutu mena amafa pa mtanda anakumana ndi mbala. Ambuye mundikumbuke mukalo mu ufumu wanu. Lero lomwe ukhala nani. God or Jesus forgive. Sibukhapo ayi. Amumenya, amukwapula, ampatsa vinyo wasasa. Ena mawu ochokera words from the cross. Anakuti chani? Forgive them, for they know not what they do. That was a prayer for us. Nali pemphero mena ambuye sanapemphera life kuti pempherera ifeyo. Mene mujambati forgive them. At the same time kuti patsaso ifeyo udindo onera kuti ifenso tidzikhululuka. Pemphero Atate athu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. So, if you put prayer, politics and forgiveness, mapemphero, ndale ndi kukhululuka, kuli zili pati. Ine ndikuganiza kuti inuyo andale mulekha ndi mtima okhululukirana honestly, dziko la malo likhoza kutukuka. Misewu imene imayimayi ikhoza kupitirira. Zituko zimene amatiboma likabwera nkuyimitsa chifukwa zinali za uje, tidzayamba zathu zikhoza kusika. Kuba kumene timaba through ma contracts kukhoza kutha. Prayer, politics and forgiveness. Mapemphero, ndale ndi kukhululuka. Nyengo ya Lent ino ikupempha ife ma politicians kuti tikamakhala mu ntchito yathu ya ndale, kaya tili ku parliament, tidziphatikizapo mapemphero in everything that we do. Kaya ndife ma cabinet ministers, tidziphatikizapo mapemphero in what we do. Kaya ndife aphungu aku nyumba ya malamulo, kaya ndife ma councillors, tizikapo chilungamo, chifundo ndi kukhululuka ndi mapemphero pa ntchito yathu. Ifeyo ngati anthu amene timatsogolera gulu lochuluka, tiyati tikhale ifeyo oyamba kuti zinthu zakukhululuka anthu onse akhoza kukhululukirana. Chifukwa choti Jesus showed by example the life of forgiveness. That is why even the apostles amakhululukirana. Ngakhale oyera ena amakhululukirana. Stefano woyera mwachitsanzo atanzuzidwa, kumenyedwa, kugededwa ndi mayana zokuti Ambuye mwakhululukira. Sakudziwa zimene achita. And yet this man was dying. Amafa amamwalira. But she said, Ambuye, forgive them. Habari yanga. Prayer, politics and forgiveness. Mapemphero, ndale ndi kukhululuka. Tiyena kuzindikira ifeyo kuna kuti udindo umene usenza pokhala politicians usakhale udindo woyambanitsana. Fatu kuzionatu kandi boma lapita lija kandi ambulo kamwenaso ilili chronism ilipobe, tribalism ilipobe, regionalism ilipobe, koma perpetrators azosezerana napas 3/4 of the times ndino anthu andale. Mukufuna kasi mukufuna 3/4 of the time it's us. Ndendo panga address inuyo Catholic MPs, Christian MPs, cabinet ministers amene muli ma Catholics or Christians, or inuyo amene mapemphera Muslims included. Where is prayer,
politics and forgiveness. Ife tikamakhala tena kukumbukira Ambuye Yesu Khristu potifera pa mtanda adatikhululukira. Ambuye Yesu Khristu ngakhale posanga ophunzira ake adaliponso ena andale. Simon the Zealot anali wandale, koma Jesus transformed him. He became an apostle. He transformed people's lives. He's a saint. He was a politician, but with Jesus he became a man of prayer. With Jesus he was able to forgive. Today he's a saint. Nyengo yale tithandize kuti tikamakamba za mapemphero muma careers athu osiyanasiyana tionetsetse kuti mapemphero atisinthe ifeyo. Lero ndakamba za inu prayer, politics and mercy. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse, tikupemphani kuti mutipatse mtima wokhululuka. Makamaka kwa ife tinasenza udindo wotsogolera anthu anu m'dziko muno. Kandi ife andale atsogolera mipingo yosiyanasiyana, kandi mabanja tithandizeni kuti tike kukhululuka pa moyo wathu, fodza kuti mmapemphero timakumana ndi inu amene muli Mulungu wodzaza ndi chifundo. Tikupempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.